Da'nyeic Hungh Douh 562 wuov pin sou. Nzaangc jieqv Yu^ndaa nyei hungh, Maa^natv^se, beiv mangc Da'nyeic Zunh Doic Douh 33 zaang, da'1 mingh taux 20 yiemc. 21 zaang da'1 yiemc. Maa^natv^se faaux weic zoux hungh wuov zanc, ninh duqv 12 hnyangx. Ninh yiem Ye^lu^saa^lem gunv 55 hnyangx. Ninh nyei maa nyei mbuox heuc Hipv^si^mbaa. Ziux Ziouv mangc ninh zoux waaic sic, ninh ei jienv Ziouv zunc cuotv I^saa^laa^en Mienh nyei wuov ndaangc maengx wuov deix fingx-fingx mienh zoux gamh nziev haic nyei sic. Da'3 yiemc. Ninh aengx ceix jiez dongh ninh nyei die, He^se^ki^yaa, baaic waaic wuov deix yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx. Ninh aengx weic Mbaa^an zienh ceix ziec-dorngh yaac zoux Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx, hnangv I^saa^laa^en nyei hungh, Aa^hapc nor. Ninh baaix yaac zaangc lungh zaangc nyei nyungc-nyungc. Da'4 yiemc. Ninh yiem zaangc Ziouv nyei biauv ceix ziec-dorngh se yiem Ziouv gorngv, Yie oix liepc yie nyei mengh yiem Ye^lu^saa^lem wuov norm dorngx. Da'5 yiemc. Ninh yiem zaangc Ziouv nyei biauv i norm laatc gu'nyuoz nyei dorngx weic lungh zaangc nyei nyungc-nyungc ceix ziec-dorngh. Da'6 yiemc. Ninh zorqv ninh ganh nyei dorn buov ziec yaac zoux faatv mangc maengc gaanv hei mbouv guaax. Ziux Ziouv mangc ninh zoux waaic sic camv haic, cuoqv Ziouv jiex jiex haic. Da'7 yiemc. Ninh zorqv ninh zuqc daaih wuov norm Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx an jienv zaangc Ziouv nyei biauv gu'nyuoz. Se naaiv norm biauv Ziouv gorngv mbuox Ndaawitv caux ninh nyei dorn, Saa^lo^morn, Se naaiv norm biauv caux Ye^lu^saa^lem Zingh, yie yiem fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx ginv cuotv daaih liepc yie ganh nyei mengh weic yietc liuz. Da'8 yiemc. Se gorngv I^saa^laa^en Mienh faix fim ei jienv yie hatc nyei yietc zungv waac zoux yaac ei jienv yie nyei bou, Mose, jiu bun ninh mbuo nyei yietc zungv leiz-latc, yie zungv maiv bun ninh mbuo zuqc zunc cuotv. 9 yiemc. Mv baac ninh mbuo maiv muangx Maa^natv^se baeng ninh mbuo zoux waaic sic gauh camv Ziouv yiem I^saa^laa^en Mienh. Nyei wuov ndaangc maengx mietc wuov deix fingx-fingx mienh. 10 yiemc. Ziouv longc ninh nyei bou douc waac mienh gorngv, 11 yiemc, Yu^ndaa nyei hungh, Maa^natv^se, zoux naaiv deix gamh nziev haic, youx haic nyei sic. Ninh zoux gauh waaic yiem ndaangc ninh wuov deix Aa^mo^lai Mienh. Ninh longc ninh nyei miuc-fangx bun Yu^ndaa Mienh baamz zuiz camv haic. 12 yiemc. Weic naaiv Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, gorngv, Yie oix bun Ye^lu^saa^lem caux Yu^ndaa zuqc domh zeqc naanc. Haaix dauh haiz naaiv deix sic m'nqorngv ziouc nqing nzengc. Wuov 13 yiemc. Yie oix dingc Ye^lu^saa^lem nyei zuiz hnangv yie dingc Saa^maa^lie nyei zuiz nor, yaac hnangv yie dingc Aa^hapc nyei zeiv-fun nyei zuiz. Yie oix sortv I^saa^laa^en, Ye^lu^saa^lem hnangv mienh sortv yienx nor. Sortv liuz aengx mopv jienv. Nqaapv jienv. 14 yiemc. Yie oix guangc yie zengc njiec nyei mienh, zorqv ninh mbuo jiu bun ninh mbuo nyei win-wangv. Ninh mbuo ziouc zuqc win-wangv luv ninh mbuo, caangv ninh mbuo. 15 yiemc. Weic zuqc ei yie mangc ninh mbuo zoux waaic sic yiem ninh mbuo nyei ong-taaix cuotv I^yipv taux ih hnoi. 16 yiemc. Maiv daan mbuoqc naaiv, Maa^natv^se daix kuv mienh bun nziaamv liouc cuotv camv, zungv buangv Ye^lu^saa^lem. Yiem naaic bung mingh taux wuov bung. Cuotv liuz naaiv ninh bun Yu^ndaa Mienh baamz zuiz ziux Ziouv mangc, ninh mbuo ziouc zoux waaic sic. 17 yiemc. Maa^natv^se gunv nyei ziangh hoc zoux liuz zengc njiec nyei sic caux ninh zoux nyei yietc zungv caux ninh hnamv nyei zuiz fiev jienv Yu^ndaa Hungh nyei hungh douh daan. 18 yiemc. Maa^natv^se guei seix mi'aqv, yaac zangx jienv yiem ninh nyei hungh dinc nyei huingx, se Uqsaa nyei huingx. Ninh nyei dorn, Aamotv, nzipc jienv ninh zoux hungh. Nzaangc-jieqv, Yu^ndaa nyei hungh, Aa^mon. Beiv mangc Da'nyeic Zunh Doic Douh 33, 21, 25, 19 yiemc. Aamotv faaux weic zoux hungh. Wuov zanc ninh nyei hnyangx-jeiv duqv 22 hnyangx. Ninh yiem Ye^lu^saa^lem gorngv gunv 2 hnyangx. Ninh nyei maa nyei mbuox heuc Me^su^le^metv. Matv, se Yopv^mbaa Mienh, Haa^lun nyei sieqv. 20, ziux Ziouv mangc Aamon zoux waaic sic hnangv ninh nyei die Maa^natv^se zoux nor. 21, ninh zuotc ninh nyei die nyei yietc zungv nyungc zeiv zoux ninh zaangc, yaac baaix ninh nyei die zaangc nyei miuc-fangx. 22, ninh guangc Ziouv ninh nyei tin nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, maiv yangh Ziouv nyei jauv. 23, Aamon nyei jien daav za'eix ngaengc ninh ziouc yiem hungh dinc gu'nyuoz daix ninh. 24, mv baac Yu^ndaa Deic-Bung nyei baeqc fingx daix dongh daav za'eix daix hungh diex wuov deix mienh. Ninh mbuo yaac liepc Aamon nyei dorn, Yo^si^yaa, div ninh zoux hungh. 25, Aamon gunv nyei ziangh hoc zoux liuz zengc njiec nyei sic fiev jienv Yu^ndaa Hungh nyei hungh douh daan. 26, ninh zangx jienv Usaa nyei huingx, ninh ganh nyei zouv ninh nyei dorn, Yo^si^yaa, nzipc jienv ninh zoux hungh. Kungx hungh hnangv. Laengz zingh meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.